Все, да или не аккаунт, ну вот вам есть нисло. Енді көрсетемін оған пранктың көкесін. Әшінде әркімге пранк жасағанды мұқты еді ғой, енді өзіне көрсетемін. Так, все, мінекі аккаунты көп тұр. Қазір да или не аккаунтымен кіріп, ауылының бәрін қиратамын ғой, көреміз сосын да или не реакциясын. Так, ендіше мен мұнда динамиттен бәрін алайын. Тағы, ой, емай, мен не істеймін, хотя менде деген чит-код бар екен ғой, мен деген гейм-модқа кіріп ақ, қазір деген бүкіл ауылын құртатын боламын. Мұнда машинамен бармайды екен ғой. Жарайды, ендеше мұнда Дейлинің ауылына жол тарта берейін. Көрсетсем мен саған, Дейлин, соңғы кездесуімізде құтырып едің ғой. Ал ендеше кеттім мен онда. Дейлинің ауылы осал дей ме? Иә, міне скиндер тұр ғой. Ендеше құртып бастай берейін. Бірінші, мына үйлерде ешкім тұрмайды ау деймін, осы осыларды өртеп кетейін. Так, пока мені ешкім көріп тұрған жоқ. Мұнда грядка дей ма? Ойна грядкасын ешкім тазаламайды, нафиг керек онда. Так, давайте, опа, өз грядкадан бұзып кетпейін ба? Қазір мен осылайына жетелдеп көрсін, сосын жаман атты қыламын дей енді. Осылайынан суларын ағызып пашқылып кетейік. Все, болды. Так, тым болмағанда жүре берейік енді. Так, жетелдері қайықта мұны ауылың. Так, бейтейінші. Мұнда мен алып бейтейін. Жетел. Ей, жетел, ей. Аңғарысай, аңғарысай. Так. Дейлин, басылмай, сен не істеп жатсың, басын жасамай ма? Е, аузың жебе, мә. Мәсіндерге, мә. Е, мә, жетелдері. Е, Дейлин, сен басылмай, не шындық қағасы ма? Е, ауыздарың жабыңе, мәсіндерге онда, мәсіндерге онда. Мәсіндерге онда, мә, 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 мә. Е, давайте, жетелдеп аспанға кетің. Өлдің де ма? Ал, ең не дейсің сен, жетел, а? Е, Дейлин, не істеп жатсың, сен басын жасамай ма? Е, аузың жәбе, мә, саған жетел. Так, тағы қайықты қалғандар. Е, мұрындар. Е, мұрындар. Не істеп тұрсыңдар? А? Сенен мен кім екенін білесің де ма? Дейлин, қолбашы, кетші барар. Не, онда, мә, сендерге. Мә, сендерге. Е, Дейлин, жандысың ба, басын жасамай ма? Ауыздарын жабын. Мә, онда сендерге. Так, қалғаны қайда? Мына үйлерді өртеп кетем ау деймін. Така басқалар. Әні кетті аналарда. Мыналар әлі өлмеген ба? Жарайды. Мынаны жетелдеп естеріңде сақтайын. Құтырмаң, мен ютубермін, түсінде ма? Түшім олар неме. Мә, сендерге. Мә, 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 мә. Мә, газ, сендерге. Өліңдер. Мә, енді ана екі жетел қамалды ал стеклоның ішінде. Так, енді сізден болады, мыналардың крышасын өртеп, арқарай кетіп қала ғойын, өзі деген қазір ол да кеп қалуы мүмкін. Се главный ауылын құртып кеттім. Айтпақшы, мен бұған бетпеген ловушка құрып кетейінші мұнда былайынан. Алмаздар қойып, көреміз, келсін ал. Все, қой кетті, мен қаштым мына жақтардан. Тағы да ауылдар бит дыммен толтырып кетейін. Все, болды, мен тезсіз кетіп қалайын да үйленгенместен бұрын. Мына жолды салған қандай жақсы болды, емай, ауылға смелы барып келетін болдық қой, қалаға да, сері YouTube хаусқа да. Мына жолды жақсы болды салған, так, мына жақ қалаға кететін жол мәді. Осылайынан енді қиналмай, кәдімде жол бар дейсің ғой ауылға келетін. Емай, сері YouTube хаусты бәрін амайын екен, кайфеттеп жатпайын байын да үйде деген. Чоза? Не отыр наяқты? Чё за фигня? Ё-моё, не болған ауылда деген мен жоқ кезде. Екі-үш күнге кете қойып едім. Жетелдің түбіне қарасым ашулы ғой. Ё-моё, итіп қалсамын ба? Мәссаған көзіңді саған не болған? Ё-моё, кән жәріпті қосайын. Короче, бәріңе сәлем достар, сенде мен Дейлин. Қалайсыңдар достар? И мына ауылды қараң достар, мұнда не болған? Достар, мен үшін сері YouTube хаусқа барып келе жатырмын сияқты болып. И мына жаққа келсем, мұнда ауылда бұшыт болатып, айтпашыда ренжімен ұзақ видео шықпай кеткеніне. Так,
Жетелден сұрап көрейін ұларына. Жетел, ауылда не оға не оғы, мұнан бәрін кім істеп кеткен? Ей, ешек, не ойнап тұрсын ба екен, бұл жерді айран ба, қоршы бар. Е, қуасын ба, менде нең бар, менде. Жай, сұрау атым, үйіні біреу бұзып көтсе өйті, маған ұқытырма, қойсын деген өйті деген. Е, сұмайшысы біреу бұзып көтсе, сен емес па, маған келіп деген өттем, ешек, қазымет таттырбе. Жындысын ба, мен деген, ауылда екіш күн болмадым, омына жақтарда. Сері еті қуасы қойып көлі атым, жындысын ба, басыңыз темей ма? Дейді қыз, бетті бөттемші не ойап тұрса адамын құршы бар бәрі. Ой, кетші бар, түйемді қойады, аяғыңға шолыш. Жынды ма, басы істемейді ғой. Жетелдер не уатырын, ана жетел чөті. Псих па, білмеймін, маған дұрыс жауап бермейді, не уатырын, ана бәрін кім істеп көткен? Ешінәген дейін қаз деген сен жабыл бауылды қоржы қолып тұрмай тұрғанда кетті өзі кетіп қалды дейсіз. Ей, сенде бәріңе не оған жынтысында ма? Енді кептім о, серия тұқаусықта үш күндей жатып бердім мен деген. Не болды бәріңе маған келе сала тиісіп? Ешінәген бала сен қой ауылды деген бақшы шығарымдан. Неше жетені жарынан, үйлерді ойттердің, Бай, жай-жай, болт. Сымыш сен, мен жындыма, мен наяқта болмағаным үш күн болды ғой деген. Кузинцаны кім бұзып кеткен? Е, тейін, кәрсе, балам бәрімі жиналып, сендің ұры өртімей тұрғаны өз ауылын құрай түсіндің ба? Е, жоғалсе, мұна бәріне жынды ұқып қалған ба, еті қолысы сау меген. Не оған мұна яқта ғой, е, мұй, өтік, мұна сұнбы күн есептіп, вроде ішінде секретный автоматтарымызша біздің неше жылдан беріп тұрған. Е-мой, мына стеклоны кім істеп кеткен? Ішінде жетелдеп қамалып қалыпты ғой, көмектесу керек екен. Алмаздар қойып кеткен, мынау не алмаздан? Ей, е-мой, е-ба! Ұшып кетті ма, не қылды, креатив болған қандай жақсы болды. Е-мой, мынау деген. Че за ловушка мынау? Гератың бәріне жетелдеп мен ұры өлтіріп қойынып тұрған сияқты. Ешек, мынау кім қойып кеткен, қандай қалып? Е-мой. Ешінәк сән, естендерін тағыда жарайын деп сен суы қолды, қойсыз болды. Е, случайны, мен емес мұнаның бәрін істеген не болды жетелдеп? Е, сен ешінәк келдің ба, бара кетіп қалғайды ғой, құтыр, немене қайтып көрдік сен, дейлейді, бал еумайы. Жетелдер болды, қоя ғой, не болды бәрін мен келе сала неріп қатип? Мен наяқта болмағаны үш кім болды ғой? Ей, ешек, өтірің айтпа қойшы, бана ғана келіп, ауылды бәрін өртке, магазинді жарып, бәрін сестік бөтті ғой. Ей, сендер, кімді көріп жүрсіндер, точны мені көрінде ма? Бәрін маған тесе өрісіндер? Ей, сен болмағана кім, сен қой тұрға өзің келіп деген құқтырып, ауылды бәрін құртып бөттің. Міне керек десен, видеосылар қара. Қайсы көрсетші, кән, кім? Е, жетелдер, мұнау, мен емес ана видеода қумаң, бастарың жасамай ма? Мен емес анау, маған ұқсайтын біреу жа, білмейм, анау, мен емес? Е, ендігі бізде жынды көресің ба, еумайы, видео түсіршісіне қол жерді ғой, осында әрін сен ет ұмынғын әлі. Е, құршы бәрі болды, мен емес деген сон, мен емес анау, білмейм кім екен, қарсай ана дауысы маған да ұқсамайды ғой, бастап жасамайды екен ғой, мен жынды десінде ма, ауыл жап, ой, байш. Мұн, өші кім ұрып кеткен, еумай, ана, Гераткін көріп байтай, не оғатын ауылдың мәрдің үйе сау айтыр. Ой, еумай, не ұрып кеткен, бөн көшіп кеткен ба, еумай, мен байқамап бұнда ғой, бөн кетіп қалыпты ғой. Е, мен емес жетелдер, қоя қой, маған өйтті істерімді қайырмай, мен емес дедім ғой, мен істемедім бұның бәрін. Дейді, саған 10 секунд береміз, дәп қазір құрып кетпесең, еумай, сені деген бұл жерде қазірген өлтіріп тастаймыз, құры бар әлейлейін. Жәбет, все кеттім. Ой, достан, мен чөт мұналар мен ұжы орсуға деген шамам жетпейін деп тұр. Құры алдым. Де, жапши алзыңды. Үйті қолы саман бекін, достар, үйімді көріп қайтайын, кім істеген мен, серьезно, білмейм, достар, не болу атқан. Ана жаңа жетел какой-то видеоға түсіріп алған, маған ұқсайтын достар, менен алмайтын біреу, ауылды құртып жүріп тұрсам, бірақ мен емес қолды деген. Мен енді келу атым ауылға, етіп қалыс аман достар, мен қарайын, етіп қалыс сапсолыптыр ғой. Еумай, кім екен еумай, ауылды құртқан жаңа. Сәл қалды достар, көрінде бір алмазға жарып кеткен, мандай ловушканы құмауы мүмкін тұр. Алмаз өтірік сыртта алмаз, іші динамит қылып істеп кеткен қараңызшы достар.
Ай, емайна, бүкіл ауылы ғибатып кетті оны ажақтыңыз. Эй! Жынды ма? Кім етеріп мені? Өз-өзімен етеріп кетті ма? Түсінбе алтын, наны кім ғып кеткен ұтсап? Мына іште жетелдеп қалып қойыпты, көмектесем барып достар мен деген. Мәс саған мына жетелдеп шығарып алу керек қой. Білмеймін достар мынаны кім істеген, счеты неге екенін айтып жетелдерін бәрі сен деп қоймай жатыр достар. Бірақ та мен емес мынаны істеген. Жетелдеп ей! Қазір кетем көмекке келе жатырмын. Давай давай шығың шығың шығың. Е, Ишак, немене келіп қойсың ба? Бәкінсі өлгенше қалдырмадың ба? Е, жетелдеп қумаңшы болдым, мен емес бұны істеген. Ай, давай, шығың кәріп, сенсең деп де, сенбесең деп де, шығыңшы кәріпші, көмектесіп тұрған соң болды. Міне, міне болды, давайте кәріпші, мен емес достар. Білмем, не оған, мынаны кім істеген, білсең деп жазып кетіңші. Ой, мына, шетелдердің бәрі достар, менде жыны бар әйтеп неге екен. Кім істеп кетті екен достар мынаны. Жуаны, ешек деме. Е, ауыздарыңа ие бол не, мен емес деген соң болды емес па? Бәрін. Ой, не? Ей, жетілдер? Ой, емай, не істей мен? Мен емес қан ау видеодағы ана жабы жүрген, білмей, мен скинмен жүрген фейк шығар, или хейтап шығар, мен қайдан білем оны деген, мүмкін читап шығар. Ой, түсінбейтін ес? Ала кемде ол болса, мұна некпен жүрген кім? А? Мен қарасай біз деген бәрдің заты қарадым. Бәрін ұшқа деген некпен кір, бүкіл затпен құртқан сен қобыне. Құмаш жетілдер, сонда мен аккаунтымен кіріп істеген ба біреу? Е, қарасай біз сен қолда, сен бәрін ұшқа деген некпен жүрсін. А, так, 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 қаз көрінші. Так, выполнен вход в аккаунт достар. А, ё-моё! Е, жетілдер, мен аккаунтым біреу ұзылым еткен ғой, айтыр. Так, ё-моё, біреу менің аккаунтыма кірген қабетші, сөйтіп ауылды құртып кеткен, міне қара сенбесең. Міне біреу кірген мана. Ё-моё, айтыр, түсінбейтім ғой. Соны дәрі, сені біреу, сені аккаунтыма кіріп, әне ауылды бұзып кеткен болып тұр ма? Е, сондай бірдеңе болып тұр ғой, айтпесе, мен емес қой, мен білесіңдер ғой, жынды емес қой, келіп өйтіп ауылды бұзатын. А, кім болды екен, оны білу керек. Жарайында дейден көрдік енді, ұзған болған сияқты бөлі кімкен көрдік, ренжіме. Е, ладно, ауылды жөндеу керек жетелдеп. Мана бәрін бачын шығарып кеттік, қазір көмектесе менсіңдерге. Төртім, мен біріншіден аккаунттың паролын полын өзгертіп қорғап алайын, жарай ма? Сосын сендерге келіп көмектесем ауылды жөндей берін. Болды, давай, тез көмектес, айтшы, бачын болды ауылдың бәрі, емайо. Все, бопты. Так, достар, кім екен біреу достар менің қаричына Майнкрафт аккаунтыма кіріп осында кіріп мына жерде өсіп достар әйтеп ауылдың бәрін қиратып кеткен кім екен білмеймін. Так, опа. Жарайды достар. Так, все. Өзгерттім. Короче, достар, білмеймін кім екен білу керек маған анықтап. Үшін мұнда осымен видеоны аяқтайым достар, кім екен білсін деп комментария жазып кетіңізші, мен ол бәлен ұстап алайын достар. Ай, қой достар, ендеше мен ауылды бетке келтірмен көмектесейін достар мына. Айтпақшын ашты бэнд көшіп кеткен достар, прикиньте. Ендесіп жатыр маған достар, ватсаптан жазып жіберіпті мен көшіп кеттім деп, какой-то достар 17-ші ауыл дей ма, сол жаққа көшіп кеткен. Так, давайте үйлерді ремонттайық енді достар, сау болыңдар.